Lawm hmo no peb rau tawm ntawm no lawm. Peb rau tawm no lawm. Peb zaum no lawm. Peb yog tsheb no no peb tuaj ua dab tsi ne? Peb tuaj ua zog na. Peb tab tom tuaj hu nkauj. Hmo no mas ib txoj nkauj hais tias kho kho lub siab. Zoo kawg nkaus li, hmo no peb yuav tuaj hu nkauj ntawm no ntag. Ib pliag nej tom nrog peb noj hmo na. Peb noj hmo tas mas peb yuav movie zoo saib thiab txaus ntshai thiab plaws, muaj ntau yam ntau tsav nyob hauv no na. Cov kov xov tooj los muaj, cov ua mov los muaj lawm, cov zaum ntawm no los muaj lawm, tej lub kaus mom dai ntawm no thiab na. Peb txoj kev qhov ntawm no tuaj na. Peb txoj kev qhov ntawd tuaj, peb mus ua hauj lwm hauv no na. Peb tuaj peb tus laus pem lub tsev lub no na. Peb cov Hmoob tuaj ua movie los sis yog tuaj ua zog nyob ntawm no na. Peb txoj kev nyob tom no. Nej puas paub cov ntoo no yog ntoo dab tsi? Yog leej twg tsis tau paub xav paub los hauv no kuv qhia rau na. Ib pliag los hmo no mam li coj nej los saib dua na, sib ntsib li no xwb.